Hai semuanya, jumpa lagi di channel Raisa Zahra. Dan Raisa Zahra kali ini bakal buat Pink Squishy Collection. Dan kalau kalian mau tahu, just keep on watching. Jadi yang pertama aku punya Lele Cake Rolls. Ini super slow banget. Ini pink ya ininya. Dan ini ada package. Dan yang kedua aku punya Erkaban, Rilakkuma Ban. Ini ada pinknya. Yang ketiga, aku punya Hello Kitty Cream Puff. Ini ada tagnya di belakang. Yang keempat, aku punya Peach. Ini super slow, but udah ada defect sama cracks. Yang kelima, aku punya Medium Strawberry. Defect di atas. Yang keenam, aku punya Blush Ban. Ininya ada pink-pinknya, jadi aku jadiin ke Pink Squishy Collection. Yang ketujuh, aku punya Hello Kitty Lollipop. Aku beli yang kata di SS. Ini ada pink-pinknya, jadi aku masukin ke Squishy Pink Collection. Ini tagnya. Terus aku juga punya Hayaru Cake Slice, tapi ini udah yang waktu itu sempat aku deres, jadi gitu deh. Tapi tetap aku koleksi. OP-nya juga udah hilang. Terus aku punya Bunnies Ban. Ini udah sempat deres juga, dicampurin ke slime. Next ada donut. Ini dari Fan Mail. Terus juga ada waffle. Ini ada biru-birunya, jadi aku ituin aja sebagai Squishy Pink Collection. Next ada Kitty. Ini walau nggak ada pinknya, cuma di sini doang nih. Jadi aku masukin ke Pink Squishy Collection. Yang penting ada pinknya. So next aku punya My Melody Love. Ini pitanya warna pink. Next aku punya ini cat foot band gitu dari Fan Mail juga. Terus aku punya handmade, ini handmade. Dan yang terakhir aku punya donat kebanyakan donat. Makasih udah nonton di Pink Squishy Collection kali ini. Ini dia squishy-nya. Makasih udah nonton. Bye.